Sevgili dostlarım hepinize merhaba. Ben Başkan 35. Öncelikle hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Evet sevgili dostlarım bu videomuz içerisinde sizlerle birlikte dünya ekonomileri üzerinde artan riskler ve bu riskler doğrultusunda doların ve altının gitmesi muhtemel olduğu seviyeler hakkında biraz konuşalım. Kanada'daki olaylardan bahsedelim. Lübnan'daki olaylar, Rusya-Ukrayna arasındaki savaş gerginliği, ABD'nin ve Avrupa Birliği'nin Rusya'ya verdiği tepkiler hep bu haftanın riskli bir hafta olacağıyla ilgili bizlere zaten ipuçlarını vermişti. Önceki videolarımızda da anlattığımız gibi bu hafta çok riskli olacak. Altında özellikle patlamalar beklediğimi belirtmiştim. Burada gene noktasal olarak altının ons tarafında ve gram altın tarafında yukarı yönlü hareketleri sizlerle birlikte izlemiş durumdayız. Videomuza geçmeden önce kanalımıza bir beğeni atmayı ve kanalımı şu an dışarıdan seyreden tüm arkadaşlarımızı da kanalımıza üye olmaya davet ediyoruz sevgili dostlarım. Evet, Kanada'da büyüyen olaylar neticesinde sevgili dostlarım, olay çıkaran, olaylara karışan kişilerin bankalardan dolar çekmelerine kısıtlama getirildi. Bu kişilerin bankadan dolar çekmeleri engellenecek. Bunun sebebi de arkadaşlar biliyorsunuz enflasyonist baskıyı protesto etmek isteyip sokaklara çıkan Kanadalıların bankalar üzerindeki hesaplarını fizikiye çevirmelerini kararını almalarından dolayı bankalara hücum etmeleri ve hükümetin aldığı olağanüstü kararlar neticesinde de bu kişilerin bankalardan para çekmeleri engellenmiş durumda. Ayrıca Lübnan tarafına baktığımız zaman Lübnan'da da gene dövizler, banka nezdindeki dövizlere ekonomik krize giren Lübnan'ın da el koyduğu Reuters haber ajansı tarafından açıklandı. Bu haber pek net doğrulanmasa da bu yöndeki hareketlerin ilerleyen günlerde daha da netlik kazanacağını düşünmekteyiz. Öte yandan Rusya-Ukrayna savaş gerginliği, Rusya her ne kadar da biz Ukrayna'ya saldırmayacağız şeklinde demeçler verse de Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamalar Rusya'nın her an Ukrayna'ya bir savaş harekatına girişebileceği yönünde oldu. Avrupa Birliği tarafından da Rusya'ya çok sert uyarılar yapıldı. Ukrayna'ya Rusya'nın herhangi bir hareket yapması durumunda Avrupa Birliği tarafından ve ABD tarafından Rusya'ya hem askeri açıdan hem de ekonomik açıdan birçok yaptırım uygulanacağı yönündeki baskılar arttırılmış durumda sevgili dostlarım. Bütün bunların neticesinde bugün Merkez Bankası faiz kararları açıklandı. Faiz kararları beklenildiği gibi %14 civarında sabit bırakıldı. Yıllık enflasyon bazında baktığımız zaman %48, %50'ler civarında bir TÜİK enflasyonu hala devam ediyor. Hükümetin yapmış olduğu KDV indirimi, gıda sektöründe yapmış olduğu KDV indirimi %7'lik piyasalara pek de yansımış gözükmemekte. Yansısa bile bunun miktarının çok az miktarlarda yansıdığı yani cebe dokunur bir indirim maalesef ki gıda fiyatlarında oluşmamakta. Bu da bize artık bir stagflasyon dönemine Türkiye ekonomisinin girmiş olabileceğiyle ilgili maalesef ki bazı ipuçları vermekte. Stagflasyonu biliyorsunuz fiyatlar yukarı gidiyor yani enflasyonist baskı artıyor fakat üretim ve maliyet giderlerinden dolayı alımlarda bir duraklama yaşansa da fiyatlarda maalesef ki geri çekilme olayı yaşanmaması durumuna stagflasyon deniyor. Bizde de bu emareler maalesef ki gözükmeye başladı. Dolar kuruna baktığımız zaman riskli bir dönem, risk dolu bir hafta, krizlerle dolu ekonomik haberlerin yaşandığı bir hafta. Bunun da zaten haberlerini sizlerle birlikte paylaşmıştım ve bu haftanın oldukça riskli geçeceği yönünde öngörülerim mevcuttu ve bu riskler yavaş yavaş maalesef ki dünya ekonomileri üzerinde artan enflasyonist baskıların da artmasıyla birlikte iyiden iyiye hissedilmeye başlandı. Dünya bir hiperenflasyonist döneme girmek üzere gibi gözükmekte. FED
tutanakları açıklandı. FED tutanaklarından çıkan sonuçlarda enflasyonist baskıya her zamanki gibi değinildi. İlerleyen dönemlerde FED'in bu baskıyı durdurabilmek için piyasaya bastığı fazla paraları çekme amaçlı faizlerde yukarı yönlü artışlar. Bu artışların da 0,25 ile 0,50 bas puan aralığında yapılacağı yönündeki kanılar da iyice belirginleşmiş oldu. Dolar kuruna baktığımız zaman sevgili dostlarım, bizlerin burada takip ettiğimiz bir filama hareketimi oluşumumuz mevcut. Buradaki hareketin 13.60 seviyesi üzerinde kaldıkça dolardaki hareketi güçlendireceği ve ilk etapta 13.71 test edip 13.90 seviyesine doğru dolar TL'yi yukarı yönlü çıkartacağı yönündeki beklentilerimiz kısada hala devam etmekte. Daha orta bazlı, haftalık bazda buradaki filamanın yani 13.90'ın yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte de evet, şurada gördüğünüz 13.90 seviyesinin yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte de ilk etapta 15.25 ve 16.25 seviyelerine doğru orta bazlı dolar TL kurundaki hareketin yukarı yönlü devam edeceği beklentim mevcut. 16.25 seviyelerinde dolar TL kurunun bir miktar oyalanıp daha sonraki atak seviyesinin de dolar TL kurunda 16.80 civarlarında bir final yapması beklentilerim mevcut. Şimdilik dolar TL kurunda benim öngörülerime göre kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamak koşuluyla bunu sık sık diğer videolarımda da zaten belirtmiştim. 12.70 altına inilmediği sürece benim beklentim dolar TL kurunda yukarı yönlü hareketlerin devam edeceği ve buradaki de benim ana hedef noktam 16.80 TL civarına doğru giden bir dolar TL kurunda yukarı yönlü atakları bizler sizlerle birlikte izlemeye devam edeceğiz. Altın tarafına baktığımız zaman ons altında hemen altın tarafına geçelim. Ons altında beklentilerimiz dahilinde 1837 bölgesi yukarı yönlü kırılmasıyla birlikte bizlerin ikinci hedef bölgesi olan alana doğru ons altında yukarı yönlü atakları seyretmeye başladık. Buradaki bölgemiz 1900 dolar bölgesi. Yani ons altında bizler için ikinci kuvvetli olacak bölge 1900 dolar seviyesinden geçen şuradaki kritik direnç bölgemiz. Burada bir miktar ons altının takılma ihtimali de mevcut. O yüzden 1900 dolar seviyesine dikkat diyoruz. Fakat 1900 dolar üzerine kırmayı başarır. Buralarda işte kalıcı olabilir ise ons altın sevgili dostlarım, işte o anki patlamayı ons altında biz orada yaşayacağız. Çünkü yukarı yönlü 1900 doların üstünde 1935 ve onun üzerinde 1970 ve daha yukarılarda da 2050 dolar seviyesine doğru giden bir ons altın sizlerle birlikte izlemeye başlarız. O yüzden 1900 dolar ons altında çok önemli bir bölge. 1900 doları sıkı bir şekilde takip edeceğiz. Çünkü buradan sonraki kırılması durumundaki ilk hedef 2060 dolar seviyesine doğru giden bir ons altın, bir boğa piyasasına girmiş ons altın sizlerle birlikte takip ederiz sevgili dostlarım. Gram altın tarafına hemen geçelim. Gram altında beklentilerimizi hemen iletelim sizlerle birlikte. Gram altında da beklentimiz dahilinde ana bölgemiz kırılmış durumda. Bizler için 818 önemli bir bölgeydi ve bu 818 Türk lirası civarı üzerinde gram altında bizler tutulmaları şu an itibariyle izliyoruz. Buradaki kalıcılık takibimizde olacak. Buradaki kalıcılık devam etmesi durumunda bizlerin ilk etapta gram altın tarafında arkadaşlar bir 800, evet şuradaki 818, 860 ve 880 TL civarına doğru giden bir gram altını izleme olasılığımız oldukça yüksek olacak. O yüzden 818 seviyesi bizler için önemli ve bu 818 seviyesi üzerinde gram altının tutunabilmesi buradaki hareketlerini
gerçekleştirmesi durumunda yukarı yönlü hareketlerin 880 dolar civarına doğru bizleri gram altında yukarı yönlü hızlı bir şekilde atacağı yönündeki ana hedef bölgem hala geçerliliğini korumakta. Gümüş tarafına hemen bakalım. Gümüş onsla bakalım. Gümüş onsla grafiğimizi açalım. Evet, gümüş ons. Gümüş ons şu an itibariyle baktığımız zaman yatırım tavsiyesi olmama koşuluyla bir miktar portföylerimize eklenebilir diye düşünmekteyim. Şu an için ons tarafına baktığımız zaman, altın tarafına baktığımız zaman gümüşün onsunda da bir geri kalma, bir bakın şurada 23.80 bölgesi mevcut. Buradaki 23.80 bölgesine doğru artık yukarıdan inen trend çizgimiz gelmiş durumda. Gümüşün de hareketlerinin sertleşebilmesi için buradaki 23.80 dolar civarının üstüne atması gerekli. Ben ons tarafına, altın ons tarafına baktığım zaman gümüşün ons tarafında da 23.80 üzerine doğru atışların başlayıp ilk etapta 24.60 dolarlar ve buradan da 26 dolarlar seviyesine doğru gümüşün ons tarafında yukarı yönlü hareketlerin geleceği yönündeki beklentilerim mevcut. Gümüş altına nazaran arkadaşlar hareketleri daha geriden geliyor olabilir. Karakteristik özelliği gümüşün genellikle budur. Fakat gümüşte trend çizgileri kırılması durumunda gümüşte şöyle bir özellik var. Haftalarca süren bir yükseliş başlangıcı içerisine girebilir. Yani gümüş böyle bir enstrüman. Bir anda yukarı hareketler yapıp sizler daha almaya fırsat bulamadan kendini en üst seviyelere kadar taşıyan garip bir enstrümandır. O yüzden ben metallerin haşeri çocuğu olarak gümüşü tanımlıyorum. Gram gümüş, hemen gram gümüşte 10-10 desteği bizler için önemli dedik ve 10-10 desteği üzerinde gram gümüşte hareketler devam ediyor. Gram gümüşün ons bazlı gümüş ve dolar TL bazlı yukarı yönlü hareket beklentimiz Ukrayna-Rusya savaşı, ABD, Avrupa Birliği katkılarıyla birlikte bu savaş çığırtkanlığının depreşmesiyle birlikte ben de gram gümüşte ilk etapta 11 TL'ler ve onun üzerinde de 11.80 TL'ler civarına doğru yukarı yönlü hareketler bizler sizlerle birlikte gram gümüş tarafında izleyeceğiz. Bu da burada bulunsun sevgili dostlarım. Evet. Altını izledik, doları izledik, gümüşü izledik. Ben hepinizi çok seviyorum. Dünya genelinden haberlerimizi de verdik. Hepinize hayırlı kazançlar diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.